chết, anh lại muốn cùng em đi vào nơi bình yên và nắng chiều. Phải hoàng hôn vẫn còn sương mai còn chưa hòa tan vào cánh diều. Ngồi cạnh nhau trên đồi hoa, thoảng mùi vị phấn hoa. Chân trời hiểu rõ qua anh cái tay anh lên đường thị trấn xa. Tháng 11 trong ngoài đồng chí có đôi khi mình cánh cổng. Gửi tặng em 13 tờ sóng, cô dung tình với sắc màu. Nên như yêu nhau mà luôn cãi nhau, thế có lẽ điều đó là quá dễ. Nên anh chọn cách đoạt tình nhau trên đôi tay trở thành cá thể. Tháng 12 mưa nặng hạt trên tiết trời huê nắng cháy. Sẽ có còn khoảnh khắc anh ngồi cùng em ở trên chiếc xe gắn máy. Vỡ tan hết những khao khát để cùng em đi thật xa. Qua rừng xa biết từ bên vẫn núi bay chim hót vang mờ hoa. Anh còn nhớ có lần đường trường ta không sánh duyên. Ta tìm thấy điểm tương đồng phía bên trong ánh kim. Anh tìm kiếm trong ngày đầu khi chuông cửa vang lên và anh nhìn ngắm đóa hoa tươi thắm tặng em giữa ban đêm. Lùi về sau em ơi, tiếng nói chính hơn trên bờ môi em mãi. Lòng còn đang say giấc, say giấc chỉ mong em cùng tôi lâu dài. Để đời anh lại có em, mình cùng nhau sớm chia. Thôi rồi, sao em đi vội, cho anh một mình lang thang phố người. Phố người. Chờ xa xăm cuối trời, sao giờ cũng đến tí nung vậy đang hấp hối. Ngày buồn bã rồi ta lùi ấm ơi, gió đông đưa đi khắp lối. Anh lặng im nghe tim mình đang có bình yên nào đi chốn đây. Một chút kỷ niệm, chun hơi ấm còn vương lại trên kẽ ngón tay. Từ lúc nào đã thôi không muốn chung tay vì vẫn đang cô đơn. Em vẫn vì những riêng tư cuộc sống vui cười môi điểm chân tôi son. Anh vẫn một mình, vẫn xin cái quang bao tư điện. Hãy tới thư viện để tìm lại những khiến anh trong anh còn lưu niệm. Rồi đã lâu rồi đã nghe em nói em đang cảm thấy thật tệ tối nay. Anh vội khét lên như công việc, em ở đâu anh tới ngay. Anh lại ngồi sau cây cầm trên kèm tóc em màu cánh dáng. Ngoài ô cửa mới lên thành dòng, vừa sắp chết một lên ánh sáng. Một ngày cứ thế bình thường rồi cứ quên trôi theo gió mùa đông. Thêm hai lạnh hơn nhiều lắm nhưng giờ chẳng biết áo mới em có vừa không. Tự nhiên sương rô mái trên lối ai về vô nghiêng. Anh nhớ em mà cứ vui mà cứ xem như ta đã từng có duyên. Và em xin hãy quên đi những tháng ngày cũ đã xa xưa. Xin hãy thôi nuối tiếc những điều gì mà ta chưa. Ta chưa từng cho nhau một thứ nơi khác ngoài chân tình như thôi. Anh như vậy là đủ cho mong em luôn được an bình. Tay nguyên chiều lòng gió trên trời phố cánh đèn chim. Nếu như sau gặp lại đi cho anh ngươi cùng hẹn huyên. Ta lần lại như trả tôi chạy nhật ký của loang màu. Và chẳng biết cảm xúc thế nào khi đọc lại như trường bay. Lùi về sau em ơi, tiếng nói chỉ hơn trên bờ môi em mãi. Lòng còn đang say giấc, say giấc chỉ mong em cùng tôi lâu dài. Để đời anh lại có em, mình cùng nhau sớm chia. Thôi rồi, sao em đi vội, cho anh một mình lang thang phố người. Phố người. ayŏng adơi ta lĕ či pơteh mơ̆n hrơi anai yơh, hrơi hơ̆k mơak. Mơ̆ng pă ană ayŏng amai. Yua kơ hrơi pơai mơ̆ng mơ̆ adơi kơ klâo kiăng kơ ƀuh glaĭ ană čô ană čĭ. Lăk kơ dơ̆ng kiăng kơ ñu nao ñu hrơi anai hơ̆k mơak bĭt. Yua kơ ană amai kiăng dơ̆ng đĭ sang anŏ tâo. Tŏng krai čŏk than lŏn tơngor hor đơi vơi ang. Thun tŏng kar ne hrơi hrơi krep kơ pia. Čŏk ih păn bơnga ƀu yŏng hiam, čŏk ih klăm đe. Teng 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 pê yŏng hiam. Teng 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 pê yŏng hiam. Čung hiu rơnang, wang hiu rong, dua ta yŏng ih. Teng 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 pê ơ yŏng hiam. Teng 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 pê ơ yŏng hiam. Čung hiu rơnang, wang hiu rong, tong ih yŏng ih. Tui tŏ klăng hiam, hrăm kŏn thâo hrăp lăng. Khăm kơ pran ih, ƀu djru kơ hor đơi tlăm đe. Ƀu djru kơ hor đơi tlăm đe. Ƀu djru kơ hor đơi tlăm đe. Trong lúc này, ngay bây giờ chúng ta được cảm nhận những làn gió của cao nguyên không thể ngừng thổi và đám mây kia không thể ngừng trôi, trái đất không thể ngừng quay với con người, anh và em có thể gặp nhau đấy. Ai hiểu vui khi lần đầu gặp gỡ và ai chẳng mừng khi tiếng nhạc rộn vang. Khi tiếng nhạc rộn vang được cất lên, đây cũng chính là một thông điệp báo tin vui. Buổi lễ thành hôn mừng hạnh phúc cho cô dâu chú rể kơpơi Thuyết, Rừng Trầm Kliu. Và giờ phút trong đài này, hai bên gia đình cô dâu chú rể mở rộng vòng tay yêu thương trước cổng hoa trước tình yêu để đón nhận tới những tình cảm thân thương quý mến của toàn thể quý vị. Cho phép kơ Song Blick là người dẫn chương trình thay lời cho hai bên gia đình, đỡ lời cho cô dâu chú rể, thay lời cho nhà hàng tiệc cưới Phố Núi cùng với anh em ban nhạc của chúng tôi trân trọng gửi lời mời tới toàn thể quý vị là chủ nhân của khách thiệp mời hiện vẫn đang ở phía bên ngoài. Vui lòng gác lại những câu chuyện riêng tư rồi bước vào bên trong để ban tổ chức của chúng tôi tiến hành buổi tiệc theo đúng thời gian quy định của gia đình. Xin mời và trân trọng kính mời. Alum kơkuh kơ abih bang kơnung djuai sĭt nik klă biă mă, ră anai kơ boh tơnah čư̆ čan Tây Nguyên tơm ngơ ƀing ta lŏ angin, lŏ ia biă mă. Mơ̆ng anai ayŏng adơi ƀing ta hmâo mĭn, sĭt tơl angin pah tơnah mơi hrơi klă ia teh. Tui lĕ abih bang kơnung djuai ƀing ta rai čruh, mơak hrŏm hơbĭt hăng tơlơi khăp dua kơ ñu. Anŭn či akŏ phŭn kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta rai čruh. Lĕ dơ̆ng hăng tơlơi hơ̆k mơak anŭn, hmâo laih dua čô rơkơi bơnai. Hrŏm hơbĭt hăng dua gah amĭ ama tơdơ̆ng čơkă čơkơ̆ng bah mă pơngă phŭn tơlơi khăp kiăng mă tơngan. Jang iâu tui čup abih bang phung wang. Jing pô pơgơ̆r pha brơi kơ Song Blick tui pơala kơ tugas sang anŏ. Pơala brơi kơ dua čô rơkơi bơnai. Kơpơi Thuyết, Rừng Trầm Kliu. Pơala brơi kơ sang sing sa ană ƀai Phố Núi. Hrŏm hơbĭt hăng tơpul pleh gong tơ̆ng gơ̆r ƀing gơmơi. Tui rơkâo phung wang, hmâo rai čruh tơ̆ng gah glai gah jơlan dih. Pioh mơnit mông yang hăng lĕ ƀing ta mŭt rai abih bang kơnăm kiăng mơak hrŏm hơbĭt hăng tơlơi khăp dua kơ ñu. Kơ kơ mơ̆n, kiăng ƀing gơmơi pơgơ̆r tơlơi ƀơ̆ng huă. Djơ̆ tui mơnit mông pô sang ñu hmâo mơit laih kơ abih bang phung wang amăng hră jang iâu. Mơnit mông tơdơ̆ng mơ̆ng anai ƀing ta krăp mơ̆ tơpul pleh gong tơ̆ng gơ̆r ƀing gơmơi kiăng pŏk mrâo tal blung. Anai jing tơlơi mơak hrŏm hơbĭt hăng rĭm čô. Hơơč mơi tơlơi khăp dua čô rơkơi bơnai. Và giờ phút chờ đợi ngay bây giờ, xin kính mời toàn thể quý vị chúng ta hãy cùng thưởng thức bản hòa tấu đầu tiên đến từ ban nhạc của chúng tôi là một lời chào gửi tới toàn thể quý vị. Lời chúc xin được dành tặng cho cô dâu chú rể ngày cưới buổi tiệc hôm nay xin được trân trọng kính mời. Alo. Tuổi trẻ ta khao khát vẫn giữ màu áo trắng, đôi khi ta bị lỗi con đường, vẫn có 25 con đường đi qua ngày mưa ngày nắng, ăn chung vị cay vị đắng, từ mặt trời chuyển thành mặt trăng, tấm lòng vẫn luôn ngay ngắn. Bụi phấn không biết quả trò bay, lên trường với những quyển truyện hay, quậy phá cho biết bắt được phạt, nhưng bạn bè thì không bỏ một ai. You make me feel like I got everything. Dù mai có ra sao, ta vẫn sẽ tự hào vì đã luôn bên nhau. With you everything, đưa tay lên nào, mãi bên nhau vậy nhá. Bên ngoài thế giới chỉ cầu đừng dậy ở trong tim có em trước đây. Đưa tay lên nào, yeah, mãi bên nhau vậy nhá. Không mang tên người chỉ áo mong mày sau những ngày tháng chỉ ra chút kèo what's up. Đập big boy 2009, tôi thì gắn bó anh em tình giang để chạy people. Sau đám cưới ta quay công viên mà đi second hand. Khu lâu đang đỏ như cái bên cho lòng gió tiếng đồng lúa. Và đang tư dòng nó cảm ơn vì đi tranh chậm nó như cùng ôm một giấc mộng khó đã giờ. Và phải cầm cứng tay lấy cái chân phải có với cho mày đứng đây cũng tặng hương quang khác mẹ nên đi chưa dịp tay ngỏ con nhớ là quý ông đây đi for life như đứa con xứ rung thằng cánh cò bay vượt cùng ai khó cho hay. Chúng ta mới là hương đón ngay giờ ấy. Có tên này là bản hiền, là đồng minh, em bắt cách là cải tiến, là đồng minh cho tao hôm anh lên tiếng, nên khiến bên mày không lên tiếng, nên quyết trước khi thời gian dập tắt ý chí là như là thanh xuân mà cái mặt quyền tuyến, cái trong tay không để biết chuyến tuyến, ta là biết nhận sai và lại nghe là chí lý. Nhiều năm tháng nhọc nhằn, you make me feel like I got everything. Dù mai có ra sao, ta vẫn sẽ tự hào vì đã luôn bên nhau. With you everything. Vâng ạ, một tác phẩm đọc rap khá là ý nghĩa. Thay lời cho vợ chồng của mình, thay lời cho hai bên gia đình, gửi tặng tới tất cả quý vị đã dành thời gian và ngọc quý báu đã và đang hiện diện trong buổi tiệc hôm nay. Vì thế quý vị đừng quên dành tặng cho cô dâu chú rể ở đây một tràng pháo tay thật là nồng say để chúc mừng. Luôn luôn là thế quý vị, con người ta thì có tổ có tông, như cây có cội như sông có nguồn. Cây có gốc mơn trồi xanh lá và sông có nguồn mới có biển cả sông sâu. Cô dâu Kơpuih Thuyết được sinh ra và lớn lên trên mảnh đất làng Bạc Hai, Ia Phin, Chư Prông, Gia Lai yêu dấu, cùng sánh chân với chú rể Rơčăm Kliu, rất là tự hào là người con người cháu của mảnh đất làng Klah Băng, Ia Băng, Chư Prông, Gia Lai. Hôm nay đây vì một chút tình duyên của đôi bạn đã thắt chặt lại mối tình thông gia với nhau. Vì thế trong ngày vui trọng đại này cho phép Ksor Blik trân trọng giới thiệu và kính mời. Về phía nhà gái có ông Rơlan Thet và bà Kơpuih Il là bố là mẹ của cô dâu Kơpuih Thuyết. Trân trọng kính mời ông bà trở về với sân khấu để thể hiện tình thân này. Xin được trân trọng kính mời. Về phía nhà trai có ông Kơpuih Glir và bà Rơčăm Ya là bố là mẹ của chú rể Rơčăm Kliu. Trân trọng kính mời ông bà trở về với sân khấu để thực hiện tình thân này. Vâng, và trong lúc này ngay bây giờ xin kính mời toàn thể quý vị chúng ta hãy cùng lắng đọng, dành những cái nhìn thân thương hướng về sân khấu, đừng quên để chúc mừng. Vì ngay từ giờ phút này đây, họ đã có thêm một thành viên mới trong gia đình. Đó chính là cô dâu hiện chú rể Thảo. Cho phép Ksor Blik là người dẫn chương trình mạn phép thay lời cho hai bên gia đình sẽ được tuyên bố buổi lễ thành hôn mừng hạnh phúc cho chú rể Rơčăm Kliu, cô dâu Kơpuih Thuyết xin được phép bắt đầu. Sĭt biă mă abih bang ayŏng adơi, bơyan anai hrơi anai, yă ayŏng, lĕ dơ̆ng angin hlô mui biă mă. Ƀing ta ƀu huĭ ôh jơlan ƀat taih tin, ƀu huĭ ôh yă ayŏng, čă tui lĕ ƀing ta rai truh, lĕ dơ̆ng khŏm lui mĭt mông rai truh, anŭn jing tơlơi mơak prŏng prin kiăng bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta, kơ kĕ mơ̆n hơơč mơi tơlơi khăp dua čô rơkơi bơnai. Mông anai jing pô pơala sang anŏ kơ đah bơnai ñu, ama ñu dưi mă pran jua hiu mơak, bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta rai truh. Để cảm ơn toàn thể quý vị đã dành thời gian và ngọc quý báu đã và đang hiện diện trong buổi tiệc hôm nay. Bây giờ sẽ là vị đại diện bên họ nhà gái, bố của cô dâu, xin được có đôi lời phát biểu với toàn thể quý vị. Trân trọng kính mời bác. Tơ anai yua kơ ayŏng adơi ƀing ta tôm nôm bŏ blai hăng tơlơi hơ̆k mơak ngă brơi pran jua ñu ƀu anăm pơhiăp yơh. Ngă anai hơnăl tĭ ăl ñu laĭ. Kơlih yua anŭn ñu kiăng rơkâo ama Yưn. Anŭn jing wa mŏ bia. Rơkâo ama Yưn đĭ rai pơjơ̆l tơlơi khăp anai kiăng pơala brơi kơ sang anŏ gah đah bơnai. Kiăng bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta rai truh. Trước tiên tôi xin cảm tạ Đức Chúa Trời Ba Ngôi, là Đấng đã dựng nên trời và đất, Đấng đã ban nên cho loài người được sự kết duyên nên vợ nên chồng. Hôm nay tôi thay mặt cho gia đình họ nhà gái, lời đầu tiên xin gửi lời chào đến toàn thể quý vị khách quý, ông bà, cô dì, chú bác, anh chị em, bạn bè gần xa đã bớt chút thời gian đến chung vui cùng gia đình chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Được sự đồng tình nhất trí của hai bên gia đình, gia đình chúng tôi đã quyết định chọn ngày 14 tháng 3 năm 2025 cử hành lễ thành hôn của hai cháu chúng tôi trong ngày hôm nay. Được sự có mặt đông đủ của quý vị khách quý trong buổi trưa ngày hôm nay là niềm vinh dự lớn lao của gia đình chúng tôi. Trong quá trình phục vụ, gia đình và nhà hàng không tránh khỏi những thiếu sót. Rất mong được sự thông cảm của quý vị khách quý. Tôi không có gì hơn. Một lần nữa thay mặt cho gia đình họ nhà gái, xin chúc cho toàn thể quý vị khách quý sức khỏe dồi dào, một buổi trưa dùng chung cùng gia đình thật ngon miệng. Xin chân thành cảm ơn. Một lời phát biểu đầy đủ ý nghĩa. Thay lời cho nhà gái, chân thành gửi tới lời cảm ơn tới tất cả quý vị. Vì thế chúng ta đừng quên dành tặng cho chú của cô dâu một tràng pháo tay thật là nồng say để chào mừng. Lĕ dơ̆ng kiăng bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta rai truh mông anai jing pô pơala sang anŏ gah tơm jông gah đah rơkơi dơ̆ng. Ama ñu dơ̆ng dưi mă pran jua hiu mơak hăng pơhiăp bơni kơ phung wang ƀing ta rơkâo kơ ơi. Anai kâo gơ̆ hiăp ƀu thâo ôh čơdah. Yua lĕ plơi tai plơi jĭ, thâo kăm, pap bĕ anai rai ta gih taih dih anai, ƀă kruh krĕ hrơi anai. Yua lĕ ngô dơ̆m ƀơ̆ng dôm, ngô ƀu thâo ôh. Anŭn jing bŏ blai tơlơi hiu mơak ih, hăng pơhiăp bơni kơ ayŏng adơi ƀing ta rai truh. Lĕ dơ̆ng ƀing ta mơ̆n anăm bơbĭt ôh pha brơi ama tơm jông. Hăng pơhiăp hăng tơlơi sa wơ̆t hăng tơlơi pah tơngan. Prŏng prin dơ̆ng. Quý vị và các bạn thân mến, được sinh ra và lớn lên trong vòng tay yêu thương của người cha, trong tình yêu thương bao la của người mẹ. Có được hạnh phúc như ngày hôm nay không thể quên được ơn nghĩa sinh thành đến từ người cha người mẹ. Và thể hiện điều đó, xin mời cô dâu chú rể xin được cầm hai ly rượu đầu tiên và dâng lên. Xin được trân trọng mời bố mời mẹ bên nhà gái trước. Hăng tơlơi pơpŭ dua čih khăp ñă bĕ dua gah tơngan. Tơm jông brơi ama mŏ bia brơi amĭ. Amĭ ama tŏ mă. Sang anŏ ƀing ta hrŏm hơbĭt. Lăng nao pơpŭ chụp hình, quay phim camera. Kiăng mă rup hiam. Hrŏm hơbĭt hăng amĭ, hrŏm hơbĭt hăng ama. Tơm jông mŏ bia dưi mă dua čŏk tal dua dơ̆ng. Pơpŭ brơi đĭ kơ amĭ ama sang anŏ gah tơm jông dơ̆ng. Mông anai dơ̆ng jing pô pơgơ̆r kiăng sĭt pơñing ding pơkă amĭ ama dua gah tui yap brơi ra jăk wơh kơlih yua kơ tơlơi khăp dua čô ană bă. Rơkâo kơ amĭ ama mŏ bia, ƀing ta yak nao pơ anăp sa hak. Lĕ dơ̆ng ƀing ta lăng glaĭ gah anai, amĭ ama tơm jông kơ kĕ mơ̆n. Yak nao pơ anăp sa hak lăng glaĭ gah adih. Sang anŏ ƀing ta hrŏm hơbĭt pơkla ƀô̆ nao rai. Kơčăng hơ̆, tơdang kâo yap mông sa truh pơ klâo. Amĭ ama rui ra ƀing ta hrŏm hơbĭt pơtŭt čŏk nao rai kơlih yua kơ tơlơi khăp dua čô ană bă. Nao! Sẵn sàng bắt đầu. Hai, ba, xin chúc mừng. Nhìn ông tư. Mơ̆ng anai dơ̆ng rơkâo kơ amĭ ama rui ra dua gah hrŏm hơbĭt mă tơngan hơeng nao rai dơ̆ng. Rui ra ƀing ta hrŏm hơbĭt mă tơngan hơeng nao rai. Rui bơnai mă tơngan bơnai, rui đah rơkơi mă tơngan đah rơkơi. Jing pô pơgơ̆r, pha brơi kơ sơr blik, pơala brơi kơ abih bang phung wang ƀing ta hơơč mơi amĭ ama rui ra dua gah. Nanao hiam čư̆ čan bruă mă đĭ kơyar, ană čim pô čô čim war, pơlar djŏp djang anih. Mơ̆ng anai ƀu hmâo hơget dơ̆ng tah, duah rơkâo amĭ ama tơm jông. Hrŏm hơbĭt hăng amĭ ama mŏ bhia, ƀing ta čun nao tơben amăng ghế hŏ ƀing ta tơben ƀơi yŏ đơ̆ng. Mỗi khi có một niềm vui không thể thiếu được những nghi thức dành tặng cho đôi bạn ngày cưới. Đó là một khoảnh khắc dễ nhớ khó quên. Vì thế, chúng ta hãy cùng lắng đọng dành những cái nhìn thật thương hướng về sân khấu để dõi theo. Xin mời cô dâu chú rể dìu nhau trở về với góc phải của sân khấu để cùng nhau thực hiện nghi thức cắt bánh cưới, cùng nhau chia ngọt sẻ bùi suốt cả cuộc đời này. Chúng ta thừa biết, mỗi con người chúng ta khi sinh ra, lớn lên trên mảnh đất này, trưởng thành, chúng ta luôn luôn có một tình yêu. Đó là một niềm hạnh phúc dành tặng cho con người của chúng ta. Và hôm nay đây, chàng trai cô gái này không nằm ngoại lệ. Tình yêu của hai bạn đã vượt qua trăm núi ngàn sông vạn đèo. Cho đến ngày hôm nay, tình yêu ấy được khép lại, minh chứng cho ngày vui nhất, đó chính là ngày cưới. Vì thế, chúng ta hãy cùng lắng đọng dành những cái nhìn thân thương hướng về sân khấu để chứng kiến một niềm hạnh phúc sẽ được dành tặng cho cô dâu chú rể với giây phút trong ngày này. Bây giờ xin mời hai bạn dìu nhau trở về với góc trái của sân khấu. Rơkâo dua čih dơ̆ng, hrŏm hơbĭt pơčông nao gah iâu jơl tơlơi khăp. Mơ̆ng anai dơ̆ng rơkâo tơngan gah hnuă tơm jông kwar kơjăp kơ yang bơnai. Xin mời tay trái của chú rể ôm thật chặt vào eo của cô dâu ạ. Sau đó cùng nhau thực hiện nghi thức rót rượu sông bánh. Open my eyes and show me how to love unselfishly. Chúng ta được thấy những chiếc ly pha lê màu trắng là màu của sự trong trắng tinh khôi. Đến từ nhà hàng tiệc cưới phố núi của chúng tôi bây giờ dần dần đang tôi nhuộm thành màu hồng, tuôn chảy theo hai dòng suối lại có một điểm chung như tình yêu, như trái tim của cô dâu chú rể cùng chung một nhịp đập. Say men say rượu, chắc chắn sẽ có ngày tình. Say tình say nghĩa, muôn thuở còn say. Để chúc cho tình yêu của hai bạn say suốt cả cuộc đời này. Gah hnuă čŏk pă, gah iâu čŏk pă. Mơ̆ng anai kâo kiăng yap mơ̆ng sa truh pơ klâo ƀing ta hrŏm hơbĭt ñim. Jing tơlơi mơak, hơơč mơi tơlơi khăp dua kơ ñu hă. Nào, sẵn sàng bắt đầu. Một, hai, ba, xin chúc mừng. Mình sẽ là một gia đình, là trang đài tuyệt vời của những bé trai xinh hạnh phúc. Xin được thay lời cho tất cả quý vị đã và đang hiện diện trong buổi lễ thành hôn hôm nay, kính chúc cô dâu chú rể có một bầu trời sức khỏe, biển cả tình thương đại dương hạnh phúc. Trăm năm hạnh phúc tình duyên mặn đến đầu bạc nhan long. Cho đến lúc nào lưng cong má hóp, love ngà love ngọc vẫn còn mãi thương yêu nhau. Ngày hạnh phúc trọn vẹn của đời em cũng là ngày hạnh phúc trọn vẹn của đời anh. Hai chiếc nhẫn khép lại minh chứng cho ngày vui nhất, đó chính là ngày cưới. Chúng ta hãy dành những cái nhìn thân thương hướng về sân khấu để chứng kiến cô dâu chú rể trao cho nhau kỷ vật thiêng liêng, chiếc nhẫn kỷ niệm ngày cưới. Xin được trân trọng kính mời. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em, trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhất. Phút giây mong chờ ngày hôm nay đến rồi. Lúc anh thức dậy, lòng bỗng thấy xôn xao ngày hôm nay. Sĭt biă mă abih bang kơnung djuai met nong ayŏng adơi ơi. Hiăp nao kơ anăn amĭ, laĭ kơ anăn ama ñu pơyom biă mă, pha brơi kơ ană bă. Amĭ ama, hlŏng lar, hơnơ̆ng dưi hmâo gơnam pha ană bă đôč. Ñu ƀu hmâo tơlơi pơmĭn kiăng mă glaĭ gơnam anŭn mơ̆ng ană bă ôh. Ƀing ta thâo krăn laih. Amĭ ama tŭ tơlơi tơnap tap biă mă, rơkeng rai wai lăng atăt gai ană bă. Hrơi anai tơlơi khăp dua čô ană hmâo sa mă anăn Khăm Rin Bơgơr, jơ̆m jĕ 100 mơ̆m. Tŭ jum jơ̆m jĕ 1000 pran jua. Adơi ayŏng ƀing ta rai čruh. Lĕ dơ̆ng amăng jơl tơlơi khăp anai dơ̆ng, hăng ñu wang dơ̆ng, amĭ ama kiăng buh brơi, jao tơlơi khăp dua čô ană bă. Gơnam anai pơyom biă mă amăng tơlơi hơdip dua čô ană bă. Dêh pơala kơ dua gơñu, bơni kơ amĭ, bơni kơ ama, lu biă mă. Em biết không, có người nói em dại khu ngân hà, nên mới lấy được người giống anh nào. Mà thật ra người may mắn là anh nha. Và em biết không, ai cũng thấy anh đẹp trai sáng My babe, my babe, làm sao cho anh đến đây và phải cưới em mới hay? Yeah, my babe, my babe, mà anh bảo rằng chẳng thích em nên anh cứ mãi phân vân. Giống như ba của tôi mà, tìm mãi mới gặp được anh mà. Chúng ta quen nhau lâu rồi, cũng đã ôm hôn nhau luôn rồi. Giống như bao lời anh hứa, giấu mọi người làm chi nữa. Người giả vờ không quen em để em phải đau buồn hả? Cưới em đi anh ơi, giờ em chẳng muốn lôi thôi. Để khi hai vạch mới cưới, khôn như anh quê em đây. Cưới em đi anh ơi, về nhà rồi chúng ta chơi. Vì em thương em mới thế, anh có ra sao vẫn về. Cưới đi thôi anh ơi. Yeah. Oh, ta cưới nhau thôi anh ơi. Yeah. Người ơi, người đâu gặp gỡ làm chi? Khi nào kiểu đỏ được rước nàng đi? Xông ra chú bác bạn gì? Góp mặt chung vui vào ngày hoan hỷ. Con gái là con gái rượu, đây là phi vụ cả trăm ngàn tỷ. Sính lễ cũng chẳng có gì, một chai rượu mận, một tấn vàng y. Em ơi, em ơi, mình cưới nhau đi. Kể từ cái ngày sét đánh không chết thì anh đã kết lấy em về nhà. Chốt sổ vậy luôn cho bớt công kênh. Ngày mà em va vào cuộc đời anh, phá tan cô đơn và đã không đòi, là em đã nợ cả đời, cả kiếp nợ thằng cu tí. Mình cưới nhau đi. My babe, my babe, mà anh bảo rằng chẳng thích em nên anh cứ mãi phân vân. Yeah, my babe, my babe, kệ ai mật ai có nơi cũng chẳng quan tâm thế cho nhai. Giờ tính sao? Chỉ biết nhảy thôi, không biết nhóm của mình là tên gì. Nhảy hay quá, cho nên là dịch vụ phố nối của chúng tôi sẽ được có một món quà dành tặng cho mỗi cháu. Chúc cho mỗi cháu ăn nhiều chóng lớn, sau này học giỏi, nhảy đẹp để phục vụ cho bà con của chúng ta mỗi khi có một niềm vui như là ngày cưới. Và xin mời các cháu trở về với những chiếc ghế ngồi của mình. đung đưa, sĭt tui đung đưa, asen lŏn djuai. Rŭng răng rŭng răng, sĭt ƀơ̆ng kơ̆ng pua, asen lŏn djuai. Ô, con đường đất đỏ. Ô, mặt trời nắng đỏ, bạt ngàn cao su, bạt ngàn cà phê, một trời âm thanh, một rừng hoang xanh, cao nguyên gió. Em đi tìm bắp, hay hát dấu dự, vui chi em hát. Chỉ đi đào bông xa bông trong, chỉ đi đàn la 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 la, chỉ đi đào bông xa bông trong, chỉ đi đàn la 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 la. Em đi tìm bắp, hay hát dấu dự, vui chi em hát. Chỉ đi đào bông xa bông trong, chỉ đi đàn la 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 la, chỉ đi đào bông xa bông trong, chỉ đi đàn la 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 la, chỉ đi đào bông xa bông trong, chỉ đi đàn la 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 la, chỉ đi đào bông xa bông trong, chỉ đi đàn la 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 la. Dŏ sơbai tơ gih, một nhạc ngoại lời Việt của Nguyễn Hưng, ca khúc được mang tên gọi Khổ Vì Yêu Nàng. Tình có lúc khiến ta buồn chán, muốn khoanh tay quay mặt chán màng, ngồi đếm những nét nhăn vàng trắng, nhắc cho ta một thời yêu nàng. Nàng như nữ vương huyền bí, cùng nhan sắc kia người chỉ làm ta đau điếng thậm chí mắt đời chê đã tình ngu si. Ôi tình yêu sao thì cần mê, yêu làm chi riêng theo bên chê, yêu người nên có thức cho ta, ơi yêu mà già. Trăm lần yêu chẳng cho ta vui, đêm nằm nghe trái tim ngần ngùi. Ôi tình yêu sao qua đi thôi, sao qua đi thôi. Yeah. Cất tiếng hát lên dáng môi nụ cười, để ngày mai vẫn thấy anh bên em. Cất tiếng khóc, nước mắt trôi vào đêm dài, lòng em đau xót, tim anh còn gì. Vẫn thấy nóng ưng lúc khóe môi gần kề, để rồi anh biết trái tim còn thương. Cuộc đời với nhau, tình nồng nàn mãi sau. Xin em giữ cho nhau thật thà. Và anh sẽ giữ mãi bài hát ấy. Tình ta sẽ mãi mãi nồng cháy. Xin em cất tiếng hát vào gió ơi, đôi ta yêu nhau ngàn thu không rời. But you say love is in my heart, but you lie, but you out and hide. Am I too over lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can't be no me, no baby. I can't be so in the way. Always stand by you forever. You gave me take my words away. Oh, I so wonderful you. I so wonderful you. Oh yeah. Am I too good? I will lost my mind. I don't care, you're here tonight. I can't be no me, no baby. I can't be so in the way. Always stand by you forever. You gave me take my words away. I can't be your love. I can say so in the way. Now it's mine forever. You gave me take my words away. You gave me take my words away. I can be your miracle. Bơni kơ ama ha lô biă mă ih. Sa mrô tơlơi adoh hero. Mơak prŏng prin pha brơi abih bang ayŏng adơi ƀing ta. Kơlih yua anŭn ayŏng adơi ƀing ta anăm rơbit ôh pha brơi kơ ama ha. Sa wơ̆t hăng tơlơi pah tơngan prŏng prin dơ̆ng. Cảm ơn những tràng pháo tay của quý vị đã dành cho ama ha rất là nhiều. Và bây giờ chúng ta sẽ chào đón một giọng ca nữ xinh gái là hát hay đến từ Plei Klan của chúng ta. Xin mời Amĭ Nương. Luôn luôn là thế quý vị, nam nữ mới hay, già trẻ mới say lòng người. Chúng ta luôn thay đổi không khí để cho bầu không khí nhất là sân khấu thêm thêm ấn tượng vui nhộn, là một món quà nhân đôi niềm vui hạnh phúc dành tặng cho cô dâu chú rể. Nếu bây giờ được chọn lựa một lần nữa, thì chắc có lẽ vẫn yêu anh như ngày xưa. Nếu bây giờ được chọn lựa điều em ước mơ, thì em tin em vẫn mơ như em từng mơ, vẫn mơ rằng trọn đời này yêu anh mãi. Dù có tiếc nuối những đắng cay trong ngày mai, vẫn mơ rằng trọn đời này em trao đến ai, vì tình yêu trong em sẽ mãi không bao giờ phai. Bởi vì một khi em đã yêu, là con tim em đã dâng trao cho tình yêu. Dù đường tình yêu muôn khó khăn, và đôi khi em biết em không được ngày mai. Chẳng cần bận tâm hay nghĩ suy, mình hy sinh cho ai đó sẽ được những gì. Đã yêu nhau thì cứ yêu đi, sẽ cho ta ngày tháng chẳng hề phung phí. Và nếu bây giờ em lại được nói một lời, nói em còn yêu mãi một người, chẳng có bao giờ em muốn xa rời, vì ngày mai tới là ngày sau cuối. Và nếu bây giờ em lại được chết một lần, chết cho tình yêu sẽ bất tận, chẳng có bao giờ em thấy ân hận. Chỉ cần anh biết em luôn hằng yêu anh. Bởi vì một khi em đã yêu, là con tim em đã dâng trao cho tình yêu. Dù đường tình yêu muôn khó khăn, và đôi khi em biết em không được ngày mai. Chẳng cần bận tâm hay nghĩ suy, mình hy sinh cho ai đó sẽ được những gì. Đã yêu nhau thì cứ yêu đi, sẽ cho ta ngày tháng chẳng hề phung phí. Và nếu bây giờ em lại được nói Xin cảm ơn tình cảm của Mỹ Nương rất là nhiều. Xin chúc cho Mỹ Nương có một niềm vui, luôn luôn đứng đầu, làm ăn phát đạt, sức khỏe trên hết. Còn bây giờ, Blick muốn mời quý vị chúng ta hãy cùng gặp gỡ với một gương mặt khá là nổi tiếng về MC và anh ta nổi tiếng về Chư Pưh, Phú Quang rất là nhiều. Ở trong đó người ta nói là MC Philip rất là hay. Và hôm nay đây, anh ta đã dành thời gian và ngọc quý báu đến chung vui, lại có thêm một ca khúc nữa. Đây là một niềm vui tuyệt vời nhất dành tặng cho cô dâu chú rể. Xin được trân trọng kính mời MC Philip, tên thường gọi là bạn VIP, trở về sân khấu để cất lên một lời ca sẽ được làm vui làm đẹp cho đời, ca ngợi tình yêu cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc. Xin mời. Vâng, xin được song ca với anh Tân. Xin mời anh Tân quay trở về sân khấu ạ. Răng ñu mă yŏng thăm đơi čơ, sui pai theo bao cơn gió đi về đâu. Cũng đã nơi xứ đây vắng em, và tiếng hát thêm mây mù về nơi xa. Anh mang theo ân tình ngày nào, cùng ra đi cho anh nói câu biệt ly. Ôm tình ta buồn trong dáng vắng, chờ anh đưa em quay cùng đàn nhạc vơi. Bao đam mê có em trong ngày tháng, anh làm sao để vơi hết nỗi buồn. Ôm chia ly biết em vui tình mới, sao lòng bây giờ đây vắng tênh. Đã phai mờ những ân tình, có tên rồi cũng qua. Lỡ xa rồi, cánh chim trời, hãy xin bay đi càng ngày thường. Đã nhớ bay ăn thăm đời chờ, rồi bay theo bao cơn gió đi về đâu. Cũng đã nơi xứ đây vắng em, và tiếng hát thêm mây mù về nơi xa. Anh mang theo ân tình ngày nào, cùng ra đi cho anh nói câu biệt ly. Ôm tình ta buồn trong dáng vắng, chờ anh đưa em hơi cùng đàn nhạc vang. Bao đam mê có em trong ngày tháng, anh làm sao để vơi hết nỗi buồn. Ôm chia ly biết em vui tình mới, sao lòng bây giờ đây vắng tênh. Đã phai mờ những ân tình, có tên rồi cũng qua. Lỡ xa rồi, cánh chim trời, hãy xin bay đi càng ngày xưa. Đã phai mờ những ân tình, có tên rồi cũng qua. Lỡ xa rồi, cánh chim trời, hãy xin bay đi càng ngày xưa. Đã phai mờ những ân tình, có tên rồi cũng qua. Lỡ xa rồi, cánh chim trời, hãy xin bay đi càng ngày xưa. Đã phai mờ những ân tình, có tên rồi cũng qua. Lỡ xa rồi, cánh chim trời, hãy xin bay đi càng ngày xưa. vào game mày. Sao không hỏi vậy anh? Bao năm bên nhau, không mong cao sang, chỉ mong là kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau, ta luôn bên nhau, nghĩ vợ chồng sắc son. Từng ngày, từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu mà anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây, mà em hiền, mà em có anh có chị. Anh sẽ theo em nhiều. Alo, alo. Tay đôi, tay đôi, let's go. Tay đôi, em ơi. Yo. DJ đến từ nhà Vũ. Lên nhạc em ơi. Let's go. Come on. Yeah. Tay em đi, bạn ơi. Yo. Come on. Let's go. Tay em đi. Yeah. One, two, one, two, three, let's go. Yeah. Yeah. Lên. Anh em đâu? Tay đâu, tay đâu, tay đâu? Lên, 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 lên. Lên nhạc, lên nhạc em ơi. Yeah. Lên, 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 lên. Anh em đâu? Đi đâu, đi đâu? Này, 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 này. Anh em nào không đi? Lên, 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 lên. Wow! Let's go, let's go! Chạy về đây, chạy về đây. Yeah! Anh em nào có coi khả năng bên 3 lên 10, bấm vào tay giúp chúng tôi ạ. Anh em ơi, lên nào. Yeah. Let's go. DJ đến từ Pittsburgh, à, không biết. DJ Hai Lúa. Yeah. Chỉ cần spotlight, chỉ cần vài nốt nhạc hòa cùng cây mai. Từ chối cuộc vui đi về một nơi xa. Vì mai đây ta thêm một vài câu ca giữa đời. Có được mấy điều em xin. Có lẽ là sai. Còn anh thì vẫn mang nỗi nhớ em trong đêm rồi. Thương lý do cho em một lần. Để lại chẳng còn một ai xin ra. Lời thì thầm ngọt ngào em ta. Ta mãi trao thật sâu. chân em phải không? Màn trình diễn DJ của chúng ta hôm nay rất đẹp trai, nhưng mà người có màn trình diễn đẹp trai lắm.